Гьелъ гӀелму нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда загьириябги батӀиниябги кӀиябго букӀулеблъи ва кӀиябго гӀелмуялъул жиндир мацӀ букӀиги. Загьирияб гӀелмуялъулги чанго батӀаяб тайпа буго, усулу фикъ абун, гьединанго цинги шаригӀаталъул абун загьирияб гӀелмуялъул, гьединанго гьелда релълъарал цоги-цогидал гъолда сверухъ ругелщинал гӀакъида бусе, гьеб гури цоги-цогидаб, гьелъулги жиндирго мацӀ буго. Гьаб мацӀ доб мацӀалдаса бахъун кколеб, жиб-жибалъул истилахӀ, правила гурищха? Тасаввуфалъулги буго жиндирго хасса мацӀ. Гьелъ гъо мацӀ бичӀчӀичӀев чи жив лъугьула жинца щиб абизе? Хехго гъо критика абизе. Мисал бачилеса нужее. ХӀакъикъаталъул тӀухьдузда батула вализабазда Къутбаниятул Кубраялде щвараб маха таклиф борхулин аб. ВачӀула цояв тасаввуфалде инкар кколев, анбиял-русулаздаса борхичӀеб ав щивилав гъос. ВачӀула цоги суфияв, бетӀер цӀурарав авги, щайила борхуларев, гьев кӀудияв макъамалъул чи вугин авги лъугьула. Гурищха? Гьанже средняк вукӀинарищха? Гъос абула, ле, кӀиясдаго гьеб магӀна гуро, вац, гьелъул бугеб. Гьелъул магӀна буго, жиндаса таклиф, Къутбаниятул Кубраялде щведал таклиф борхула абуралъул магӀна, таклиф абулеб жо буго гӀараб мацӀалъ захӀмалъи, бакӀлъи. Ай гьеб даражаялде щвараб маха чи вукӀула гӀибадат гьабулев захӀмалъичӀого, бакӀлъичӀого, бичӀчӀулев гури. ТӀадагго, рвали какде вахъула будильник лъечӀого, какде вачӀула гьакъадичӀого, кӀвахӀаллъичӀого, бичӀчӀулев гури. БичӀчӀанаго лъабабго магӀнах. Гьелъ жиб-жибалъул жинди-жиндир истилахӀ букӀула. Мисалалъе бусани, тасаввуфалъул тӀухьдузул накъшубандиязул жиндирго истилахӀ букӀула, шазилиязул жиндирго истилахӀ букӀула мацӀ, къадириязул жодорго букӀула мацӀ. Мисалалъе бусани, магӀарухъе цо чи щвараб маха жиб-жиб районалъул батӀа-батӀиял нацияби руго жодор-жодор рукӀинарищха? Мисалха, истилахӀ букӀ. Гьанже гьаб тӀарикъаталъул истилахӀалде балагьун гьабичӀичӀого чанги чи лъугьула гъолъие инкар кквезе. Мисал буго, Имаму Раббанияс хъвалеб ккола, гьеб ХӀасан устарасги тӀухьдузда рехсулеб ккола гӀемерисеб, гьаб тасаввуфалъул тӀухьдузул гӀуцӀи кин бугеб. Гьеб тасаввуфалъул тӀухьдузул гӀуцӀи буго 70, 80 процент, 70 процент точно абуниги, Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, жиб босулеб ккола Имаму Раббаниясул мактубалаталсан, бичӀчӀулев гури. Бокьара гьеб цӀаларав чиясда лъалаха. ХӀарп-хӀарп камичӀого босула. Сайфулла Къадияс Имаму Раббаниясул мактубаталдасан, хасго Канзу МагӀарифалда жаниб, щай гъоб кӀудияб тӀехь буго, цогидал тӀухьдул гӀисинал рукӀиялъ гӀемер накълаби гьечӀониги. Гьанже ХӀасан устарас щив авулев? ХӀасан устарас босула Сайфулла Къадиясул ХӀуринисан, бичӀчӀана гури. Гьеб лъала тӀехь цӀаларав чиясда. Имаму Раббани, Сайфулла Къади, ХӀасан устар, хадур рачӀараз гъубасанги босиларищ гъоб, бичӀчӀулев гури. Гьелъ гьанже гъозул гъуба жаниб бугеб калам нилъеца жиндир бакӀалда лъечӀунани, гъоб бичӀчӀизе хӀаракатги бахъичӀунани, гьеб бакӀалда жаниб лъугьула тасаввуфалъул гӀадамазда жаниб жододаго дагӀба-къец. Мисалалъе босани, накъшубандиялгун къацандизе руго къадириял яги шазилиял. Мисалалъе, ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, тӀухьдузда рехсулев вугев имаму Раббанияс абураб рагӀи: «Аз-зикрул жагьри», жагьрияб зикру бидгӀа бугин абун. Гурищха? БидгӀа бугин абун. Гьеб бидгӀайин абулеб жо кколаха нововведение, ккеларищха? Нововведение ккелаб, бидгӀа бугинаб. ХӀакъикъаталда гьеб рагӀи битӀун бичӀчӀичӀунани, цин жалго суфияс критика гьабизе хъине бугох. Гьелъ абуна ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, жив бищун хӀинкъулев кӀиго чи вугила, цо гӀалимун мутагьаттикун, цо гӀалимчи вичча-вихъан тарав, кӀвар гьечӀев. КӀвар гьечӀев. Нилъеца нилъер тӀабигӀат бихьизабизе ккола, тӀабигӀат гьечӀо бицулеб жо. ТӀабигӀат буго нилъеца бихьизабизе кколеб жо, бичӀчӀулеб бугурих. Гьелъ гъоб истилахӀ бичӀчӀунгутӀи, лъангутӀи, гъолда тӀад къасе-къад чӀун хӀалтӀунгутӀи, гӀелму мухӀкан гьабунгутӀи, гьеб ккана сабаб гӀемерисеб гӀун бачӀулеб гӀел, молодёжь, гӀелмуялъулъ цӀекӀлъи щейил абунани, гъо жинди заманиялъ рарщичӀел рукӀиялъ. Гьелъ имаму Раббаниясул рагӀи добила, аз-зикрул жагьри бидгӀа бугин абун, хӀакъикъаталда гъоб загьирияб аренаялда гъоб бидгӀа кколар. Ва ккола цохӀо накъшубандияб тӀарикъаталда аскӀоб, бичӀчӀулеб бугури. Гьанже тӀарикъаталъул тӀухьдузда жанир ругел цо-цо рагӀабих, цоцаца накълу гьарулех, неца нужеда абулеб буго. Гьаниб гӀажаиблъизабизе жо щибго гьечӀо. Гьеб буго имаму Раббаниясул мактубат, дагьаб гурони добаинса бусулареб. Сайфулла Къадияс добаса бусун Канзул МагӀарифалда лъун бугеб, добаса бусун хадур рачӀарас копировать гьабун, копировать гьабун, передавать гьабун ине бугеб. Гурищха? Передавать гьеб чӀияб зудусан бачӀараб вахӀю бугеби гьеб? ГьечӀеблъидалха, гьеб ккола цепочка, цоцахъе передавать гьабулеб. Мисалалъе бусани, цо хӀадис буго, фуланас, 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 фуланас щума хӀадис гьанибех. Гьаб хӀадис гьаниб ревизия гьабиги, дуба ревизия гьабиялдаги батӀалъи бугеби? Я, суал буго нужех. Гьелъ гъодинаб жоялъул выяснение кьезе ккола. Щибха выяснение бугеб? Выяснение буго тӀуцебесеб гьеб тӀарикъаталъул тӀухьдузда жанисан прямой куцалъ гӀакъидаялъул хӀукму бусуларо. БичӀчӀулеб гури. Фикъгьиял тӀухьдуздасан тӀарикъаталъул хӀукму бусулареб киниги, тӀарикъаталъул тӀухьдуздасан фикъгьияб хӀукму бусулареб киниги, гӀакъидаялъул тӀухьдуздасан фикъгьияб хӀукму бусулареб киниги, фикъгьиял тӀухьдуздасан гӀакъидаялъул хӀукму бусулареб киниги, жиб-жиб жоялъе маргӀа буго, бусулеб бакӀ буго, бичӀчӀулеб гури. ГӀемерисеб тӀарикъаталъул тӀухьдузда жани имаму Раббанияс рехсараб букӀа гъоб, Сайфулла Къадияс рехсараб букӀа гъоб, ХӀасан устарас рехсараб букӀа гъоб. Цоцахъе передавать гьабун, гьеб бакӀалда жани мурад буго я хӀинкъи кье. Заджир, гурищха? Вере, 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 бухӀулайин абула нилъеца, бухӀичӀониги лъимада, гурищха? Яги буго чӀонкъутӀараб къатӀияб хӀукму бугеб жуялъулъ абураб магӀна. ЧӀонкъутӀараб къатӀияб хӀукму бугеб жуялъулъ абураб магӀна бичӀчӀулеб гури. Щайнеца такфиралъул масъала цо чанго сунат цебе баян гьабун интернеталда лъураб жиги-жуги, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьеб английский мацӀалде перевод гьабунги жаниб лъун бугеб. Жаниб лъун бугеб. Гьеб кӀиго жо буго гьелдаса бичӀчӀизе кколеб жо, я заджру, хӀинкъи кье, нилъ рикӀкӀалъизе рукӀизе гъоб жуялдаса, яги чӀонкъутӀун къатӀгӀу жиндилъ бачӀараб жуялъулъ, бичӀчӀулеб бугури, къатӀгӀиябха. Мисалалъе бусани, къатӀгӀу гьечӀеб жо ккола хилаф бугеб масъалах. Хилаф бугеб масъала, гьеб хилаф бугеб масъалаялъулъ инкар ккунин абун чи диналдаса вахъун кколаро. Гуреб анани шафигӀиязул гӀалимзабаз хӀанафиязда инкар ккун, хӀанафиязул гӀалимзабаз шафигӀиязда инкар ккун, бусурбанав чи хутӀиларо. БичӀчӀулев буго нужедаха? Гьелъ гӀакъидаялъул хӀукму нилъеда лъазе ккола гьеб кутакалдасан цӀодорго нилъеца хӀалтӀизабизе кколеб жо букӀи, ва гӀемерисеб тасаввуфалъул тӀухьдузда жаниб гьеб букӀи хӀинкъи кьеялъе, хӀинкъи кьечӀунани хасго нилъер заманиялъ нилъедаги чӀезе лъангутӀиялъе. ЧӀезе лъангутӀиялъ. Нилъеда бихьана дадаккун коммунистал заманиялъ кин букӀараб, хадубехун кин-кин биччантун, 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 ахиралда кибе ккараб. Гурищха? Ахиралда кибе ккараб. Гьеб ккана даран-базаралде, бича-хисиялде щибго контрол гьечӀеб жоялде гьеб букӀарасда лъал. Гьеб нилъеда лъазе ккола, вацал. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Амма нилъеда лъазе ккола, жиб-жиб жо жинда-жинда лъезе кканани, гӀелму цӀализе ккола. ГӀелму нилъеца цӀалуларелъидал. ГьабсагӀат гьаб дарс буго. Гьаб дир дарс гуреб цогидал дарсазеги нужеда миллион чи рачӀулелни кколев вугев? РачӀуларо. Хатму салатале рачӀуларо, муридзабазул къадар азарго вугеб махалъ, гурищха, килщаз рикӀкӀичи гурунани, рачӀулелги кватӀун рачӀула, муцӀа къараб махалъ, кьижун рахъараб махалъ, салатале рачӀуларо, жамагӀат каказе рачӀуларо, гӀелмиял дарсазе рачӀуларо. БичӀчӀулеб нужеда? Цинги щибха букӀулеб? Лъавукъа бакӀалда букӀулеб жо буго бардак. БичӀчӀулеб бугури? ГӀелму бугеб бакӀалда кӀиго чи цоцазда вичӀчӀула. ВичӀчӀула, кӀиго чи цоцазда вичӀчӀула. Гъосда лъала гьасиеги нух букӀи, гьасиеги нух букӀи. Амма гӀелму гьечӀев вугони, гъов къацандула, гъов дагӀбадула, гӀемераб валарахъас лъугьула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, тасаввуфалъул тӀухьдузда бугеб жо яги къатӀгӀу чӀванкъотӀун, имамзаби рекъун, цо жо нахъчӀвараб жо чияс бегьизабунани. Гурищха, бегьизабунани. Мисалалъе босани, зина техелде релълъараб цоги-цогидай бегьизабунани. Яги гьебха цо хӀукму, гурищха? Гьеб мурад, яги цоги мурад, гъол чи гъолдаса нахъчӀвай мурад, хӀинкъи кьей мурад. Нижехъе 18 соналъ цеве вачӀана цо диналъул вацха. Ну, тӀарикъаталъул нухалда вугев гъов лъугӀанин абун даражалдеги щварав гӀидалъул къо баркиз. Кизилюрталасан вачӀана. Гъураса чигун цадахъ дов маха вукӀарав району имамги жуги цадахъ. Дов лъугьана муташайихунал жинца капур гьавизе ХӀасан устарасул тӀехьалдасаги бицунх. ХӀасан устарасул бичӀчӀулев гури. Дирги досулги кӀалъай ккана. Неца досда ахиралда абуна, пуланав тӀарикъаталъул устар цеве гьеб рахъалда вукӀарав гъосул хӀукму щиб гьабилеб гьанже? БичӀчӀулев гуда? Я. Гъосул цӀарги абун цӀар абиларо, тааддубан магӀагьу, гъогун адаб цӀунун щиб ккараб абун. Абун неца гъосдахъ. Цинги Накъшубандияб тӀарикъаталде кин бачӀараб гьабин абунани, гурищ, Хъвартихьуни вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад абун фатавал Хъвартихьуни хъварав гьесул вацас нижеда абураб ккола, гъосул вац гъов МухӀаммадица фатавил Хъвартихьуни хъварав Меседиласул МухӀаммадида абунила гъос, Накъшубандияб тӀарикъаталда гьаб ахӀи-хӀурги гьечӀин, гьаб нилъехъе кин ккараб жудайин абун. Гъос абунила, аскӀобе къазабунцин гьечӀин, МухӀаммад, гьаб гьукъараб заманги букӀун, тӀукӀа чи данделъизе ресги гьечӀого, цо гӀадамал ракӀаризе, гӀадамазе динияб бичӀчӀи-къичӀиялъе диналъул вацлъи биличӀого букӀине гьабулеб жо бугин, бичӀчӀулев гури. Домахалъ гъоб сункезабун чирахъги цӀакъ варагӀалда, цӀакъ адабалда букӀулан, гӀудилев гурев чиги вукӀуларон. ГӀудилев гурев чиги вукӀуларон. Ниж гьеб бихьарал чи, гӀеккакиялусун гӀудулан, нижехъа дов мавлид ахӀул ГӀали-хӀажияс гъовги Аллагьас гӀевла ахӀулан, ставкаби-мавкаби щибго жо гьечӀого жиндир тӀабигӀияб гьаркьидалъунги, рекӀел асаралдалъунги. БичӀчӀулев гурищ? Гьанже хадубехун цо жоялъ гӀурхъи тарамах, бихьинал цӀуял батӀалъи гьечӀого, киналго цценаладеги рахизе лъугьараб заманиялъ, киналдаго асан хӀунщги цӀараб заманиялъ, гӀалимзабаз баянги кьечӀеб заманиялъ гъоз кьезе кколаан баян, бичӀчӀулев гури. Цинги рес гьечӀеблъун ккана цо-цо чагӀазе щибабизе гъолъул баян кьезе, Канзул МагӀарифалда хъвавухъе, Танбигьу Саликиналда хъвавухъе, Имаму Раббанияс Мактубаталда хъвавухъе. Канзул МагӀарифалда гьев Сайфулла Къадияс баянго хъвалеб буго гьев. Баянго хъвалеб буго гьев. Цинги нилъеца гъодинаб калам цо хасал мурадазе хӀалтӀизеги гьабизе бегьуларо кӀиябго рахъалъа. Гьал цуяз дазда данде, дол цуяз азда данде, бичӀчӀулев гури. КӀиялго рекъун бичӀчӀи кьезе кколеб бакӀалда тункӀалги русун данде айин хъван бугеби? ГьечӀеблъидалха. ГӀалимзабаз щибха гьабилеб? Ле, гӀалимзабаз гьабизе ккола, вас, дов Канзул МагӀарифалда бугеб жо баян гьабе. Метерсейисала вахъун цо тасаввуфалдаго гьечӀо чияс дол тӀухьдул критика гьабунани, нилъеца щиб гьабилеб? Гурищ вугеб? Сайфулла Къадияс гьадин абулеб буго, ХӀасан устарас, Имам Раббанияс гьадин абулеб буго абун, нилъеца баян кьезе ккеларищ? Гъуба дир гӀайибги буго гъубах. Дир гӀайибги буго гъубах. Цогидазул гӀайибги буго гъуба. Жинди заманиялъ гъолъие шархӀ гьабун букӀарани, цоги-цогидал тӀарикъаталъул устарзабазулги батӀалъи гьечӀо. БатӀалъи гьечӀо. Мисалалъе бусани те благонравие. Гурищха? Дица цониги чиясда задевать гьабизе бицулеб жо гуро бугеб. Валлагь, гьечӀо. Аллагьасда лъала гьеб. Гъуба цо бакӀ буго, унтарав чиясе дугӀа гьабиларо, гьеб Аллагьасдасан буго, Аллагьасе бокьун буго гъосие гъоб цогида гьабизе. Гурищха? Гъоб калам буго, гьалдаго релълъараб калам буго. Чанго дида цӀехараб, тӀехь хъвадулеб маха, кьабулеб маха, гъол кьабурал чагӀаздаги лъанечӀеб гъоркь гъолъие комментария кьезе. Гьеб буго тасаввуфалда бугеб жо, Тажалиятул АфгӀал абулеб макъамалде щвараб маха муракъабаялъул кинабго Аллагьасдаса михьи гурищ бугеб? Гьанже гъоб тӀехь гӀавамазухъе бугеб заманиялъ кинавниги чиясда Тажалиятул АфгӀал лъазе рес бугеби? Я. Бугебиле? ГьечӀеблъидалха, дица бицулеб буго дие рачӀарал суалал рукӀин халабун. Дие битӀараб бицани, муридзабаз гьоркьове лъугьинеги бокьуларо, де салафиязда гьоркьове бахӀс гьабизе лъугьин лъикӀаб буго муридзабаз гьоркьове лъугьиналдасаги. Щегурелъидал аскӀов вугесул зарал цӀикӀкӀараб букӀула. АскӀов вугесул заралха. Неца цевегӀанго 20 сунат цебе, 22 сунат цебе нижехъ цӀаларал мутагӀилзаби ружакъа докторзабин гьабин добин абун, гъол каласала жанир ругема цо хӀукму баянги гьабун абуна гъозда, гьаб хӀукму дица гьаб муцӀабахун къватӀибехун бицани дун гьал муридзабаз мерхьулин. Гурищха? Амма хӀукму, шаргӀияб хӀукму, ШагӀраниясул тӀухьудасан дуба гьанисанги баян гьабун бугеб. Гьанже дудахъ. Гьедин бегьилищ, вацал, рукӀизех? Нилъ жиги-жуги ине руго фитнаялде, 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 гӀарацги гӀемерлъарама, хъулухъалги гӀемерлъарамаха, гӀиси-гӀисиназе цӀаралги щвараб заманиялъ, пунцӀараб шаргӀ гӀадинан гӀодовуссизе гӀадамасеги бокьичӀеб заманиялъ, нужеда кколалакъулъун чӀезе бугин гьабилани? Хадур рачӀулез, гьанже ругел мерхьизе ру, элда хадур рачӀулез, гъугъуркь рукӀал мерхьизе ру, цоцаца мерхьу-мерхьун ине рух. Цоцаца мерхьу-мерхьун. Гьелъ бичӀчӀи кьезе ккола гӀадамазех. БичӀчӀи кьезе ккола гӀадамазе. Кинаб масъала бугеб чӀванкъотӀараб? Гурищха, цингиха, кинаб масъала бугеб хилаф бугеб? Гьаб пуланалдаса мурад щиб? Гъо чӀехӀе-чӀехӀе вализаба тӀухьдузда гъоб жо рехсезе гьечӀо, цо нух гъолъие букӀун гуро, голги гӀабдалзаби гурелъидал, Сайфул Къади гӀабдалищ вугох? Вугевила? Имам Раббани гӀабдал вугеви? ХӀасан устар гӀабдал вугеви? ГьечӀелъа, цо нух. Гьалдаса мурад гьабищ буго, гьалдаса мурад гьабищ буго. Гьелъ къунцӀун-къунцӀун рескаби гьаризеги бегьуларо. БичӀчӀанищ дуда, цо масъала хасго захӀматаб гӀакъидала хурхараб масъала от алифа до я бичунги букӀине ккола. Бичунги букӀине ккола. Цояс дир рескаби гьарун лъулаан тенкулещинаб бакӀал жиниго страницаялда. Тенкулеб бакӀ. Дица досда абуна, лъуге, вац, гьедина, лъулеб батани кӀиябго рахъалда абулелъе. Доб къоялдаса нахъе дос дун страницаялъе тана. Дун гьелдаса пашманавги гьечӀо, бичӀчӀулев гури. Дун гьелдаса пашманавги гьечӀо. Гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло букӀизе ккола, гъуба жанив лъулеб жоги просмотразе гӀоло, яги досда тункизе гӀоло лъулеб жоялъ дагӀват гьабули? Я. Гьабули, гьабулилех? Гьабуларелъидалха. Тенкезе кколаро, вацалха. Бецци гӀодоб избевлъа бейлари. Дуца дун Хасавюрталде щван гьаб хӀал букӀуна дир хӀетӀе бухулеб, цо-цо аскӀов чӀарав. Дица гьадин хобуда тункана, я вас, как лъугӀизегӀан дова тенкелев вуго, дир хӀузур букӀулищ какилъилан, ахирал гьудулги лъугьан дир дох. Тенкезе кколаро, вацалха. Гьаз досда тункезе, дос асда тункизе. Гьеб щиб жо гьеб? ДагӀвати? Я. ДагӀватищ гьеб жо бугеб? ЛъугӀана дос дида лъеха. Гурищха, гьеб жо абизе бегьичӀо досдаха. Дуд. Гьанже мурид вукӀинанищха довгиха? Довги муридха. Гьелъ муридзабазе заман щун буго ручник къазе, киназегоха. Дарсазе хьвадизе, хъатму-салатазе хьвадизе, каказде хьвадизе. Гьедин хьвадичӀагӀан заманалъ гьабе гӀадин рукӀизе гӀадамалги гӀадирелъанхъухъ. Хьул буго, Аллагьас нилъ гьаб фитна-дагӀбадиялдаса гӀицӀ гьарилин абуха. Ибрагьим гӀалайгьиссалам цӀадав цӀунарав киниги нилъ киналго цӀунизеги цӀунилин абун, жив-жив чи жинца Аллагьасе гьабулеб гӀубудияталде, лагълъиялдеги вуссилин, лагъ лагъасда тӀад чӀухӀулар. Нилъ сайидзабилъун рихьиялъ, чӀухӀи-кӀудулъиялъ. Нилъеда лъала цо къарума вехьасда цебе ккуй ккараб махалъ, дос долъие кӀалцӀиги жуй кьечӀеб махалъ, доб биччараб гӀанкӀу гӀадин букӀ. Гьанже цояс откормада лъулеб буго хвезейин абухъ. Цо чанго муцӀа кӀалцӀи бараб махалъ гъоб ккуй букӀула, чӀезабизе кӀоларуго, гьаниб тункун, доба тункун, гъоба тункун букӀулари, гьебго жо гӀадамазулги букӀула. Расги батӀалъи гьечӀо. Нилъер жакъа бугеб проблема щиб бугеб? Хасго муридзабазул нилъецаго нилъго рецци. Гьелъ хвана нилъер кинабго жух. Нилъецаго нилъго реццана гӀодолъун, дова рахъала салафиязги гӀаданчи алжаналде виччачӀо жалго гуруго, гьаба рахъала кӀалалъ абуниги, нилъецаги виччачӀо нилъго гуругох. Нилъго гуругох. БитӀун букӀулебиле? БукӀуларелъидалха. БукӀуларелъидалха. ЧӀухӀиялъ вачула чи дадаккун, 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 дадаккун. ЧӀухӀиялъ, чӀухӀи кин лъали? ЧӀухӀи лъала гьал нилъеца гьарулещинал жаласлъунха. ЧӀухӀи. ЧӀухӀарав гуро чан ГӀабдуллагьин вукӀула, жиниго хӀалтӀиги гьабухъ. Жиниги хӀалтӀиги гьабичӀо, гьагабщинаб жо гьабия, щиб кьулеб? ЧӀухӀиялда гущ тӀуритӀел гьавулеб? Я. Гьеб гьабулах. Гьединаб жо, вац, Аллагьас битӀун бичӀчӀе тавфикъ кьеги, нахъеги абулеб, дир мурад гьанисан цониги чиясда тунки гьечӀо. Дир мурад буго гьанисан, ле, муридзаби, нуж рукӀа цоцалъ рекъун, дол тӀарикъаталъул тӀухьдул гӀадамазе баян гьарулел. Къукъго доб батани шархӀ гьабе. Багьжату Санияталда хъвалеб бу тӀарикъаталъул устар Халиду Багъдадияс изну кьурав авалал страницабаздаго дихъ бугеб басрияб нусхаялда, щайила жиб-жиб къарнуялъ гӀалимзабаз тӀухьдузе шурухӀал гьарурал, щегурелъидал цохӀо Мингьажалъе бу жиб-жиб къарнуялъ гьарурал чанго шархӀал чанго батӀа-батӀи гӀалимчияс, цуги-цугидалги тафсирал батӀалъи гьечӀо, усул гӀелмуялъул батӀалъи, щегурелъидал жиб-жиб къарнуялъул гӀадамазул жодорго хасса мацӀ букӀулила, доб цебехун араб къарнуялъул гӀалимзабазул тӀухьдул доб мацӀ бичӀчӀулес гьал цуязе баян гьаризе кколел. БичӀчӀулев гури? Баян гьаризе кколел. Гъозе бичӀчӀи кьезе кколел. Гьелъ неца кидаго абулеб жо, ле, мадрасабахъ, машгитахъ, киса-киб, хасго машгитахъ гӀавамазда гьоркьов неца дарсал кье. БичӀчӀи кье гъозе. БичӀчӀи кье гъозе. Дарсал кье гъозие, баян кье гъозие, жиб-жиб фунуназул кье гъозие гьамха.